ARSA de RSO ókkole héndilla 2075 refugee kemottu Rohingya koum ókkolore training diyanar, military council loi join diyanar Mog bagire fura félaibolla kucíc gorer buli hoine Mog bagi news lekké de kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene decór bútore ze Rohingya asé, inore zulumot aijjó foijjonto raikké de gaitto ókkole héndilla zulum gorer de inor kessú hóbor loi inar. Ar kessú Thailengor maze héndilla añárar laine aiyér de robar baganor maze 500 hañsá hissá manúic ókkolore greftar goijjé de Thailengor maze inor kessú hóbor loi inar asé háziri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beradar bái boin, bála asón? Alhamdulillah, añí bála así, onora bála asón buli acá gorí. Te aijja óilde 2024, 11 macor aijja óilde 26 tarík. Beradar bái, ki hoitó sailé hás gorí anar refugee camp or maze 2024 óite, 2024 or maze refugee camp or maze héndilla 2000 hañsá hissí manúic ókkol Rohingyar zein háte ze party ókkol asé, ARSA asé, otóba RSO asé, héndilla tará manúic ókkolore loi zaiyéne héndilla training diyanar Mog bagir loi mukabela goríbolla buli hoine kucíc gorer buli hoódde héndilla Mog bagir Reuters news or maze lekké de héndilla e dahá zar. Aró sáte sáte héndilla ítara hoitó sádde 2000 foijjonto manúic ókkol training diyanar ARSA de RSO ókkole manúic inore abar military council ore diyanar, military council loi ene fúañti miliyanar Mog bagir loi ene mukabela gorer, en hoine tará Reuters news or maze lekké de héndilla e dahá zar. Beradar bái, en sáte sáte en hoitó sádde Mog bagir news or maze lekké de héçe héndilla 2024 or maze héndilla 60 zon foijjonto manúic ókkol, mane ki háte de ze party ókkole mari félaiye buli hoine refugee camp ottu tará héndilla news or maze lekké dahá zar. Mog bagi news ennan deki, military council ottu news ennan deki enar fura duniyar maze ehón añárare zulum gorer de Mog bagiye, military council ottu zulum gorer de Mog bagiye, Mog bagiye zulum gorer de tolla zulum beci bari zagói de nanolla buli hoinar zin goronor bútore, Bormar bútore zin kessú manúic ókkol asé, Rohingyar uzu mater de héndilla kessú maincór nozoriya hóraf gorí dibolla, ar bahár decor maze Rohingyar uzu mane ki kolob diyanar, diyan diyanar saát de tará kolob hóraf gorí félaibolla buli tará héndilla bahana diyanar news or maze lekké fura duniyar dahá de héndilla dahá zar. Beradar bái, en sáte sáte kiyólla buli hoile military council ottún beci special sáte héndilla Reuters news ore juab diye de dahá zar kiyólla buli hoile, hóde añárare maribólla hóde military r maze der, military r maze hóde training diya bar, military r maze Rohingya koum ókkol already decor bútore asé de, itara military r maze golai enar training diya no fore, añárar loi mukabela gorar bar, en hoine tará news or maze lekké kar military juab der de, zar zar fara tattú tattú sola foribo, zar zar zaga tattú tattú sola foribo. Híinolla buli hoine añára ene toittalla buli hoine añára ene simmantaralla buli hoine tará añárare mane ki hoyek dinolla buli hoine training diye enar, itarare training diye elam de oi en hoine mane ki military ttu juab diye de héndilla dahá zar. Ar military ttu fura duniyare juab diye de kiyólla buli hoile Rohingyare foila first time military zulum goijje de. Aijjó foijjonto de Rohingyare zulum gore de, military zulum gore buli hoine fottí dece duniyai bafer de. Kintu Mog bagiye zedún zulum goijje, hédún hono military zulum no gore. Añárare foila Mog bagiye zulum goijje, iyó de Mog bagiye zulum gore de. Buijjó né ze? Te hétolla buli hoine ehón military yó de bála gorí enar añára toittalla buli hoine hítarar fara, hítarar zar zar zaga tete solibolla buli hoine añára héndilla buli hoine tarare training diye elam de oi buli hoine juab diye de héndilla dahá zar. Beradar bái, en hás gorí na Bormar bútore, Arkanor bútore ehón busi dangor de héndilla Mondur maze za kessú manúic ókkol gór sára boni giyói de asé. Itara kessú manúic ókkol héndilla Bangladecor kule faraito saile, iba Bangladecor kule dalal ókkol dóri enar mane kessú manúic Bangladecor kule farai baade héndilla BGB r átor maze dóra hé enar Bangladecor maze, Bangladecor BGB ókkole wafes foóñsai de, Bangladecor maze goilto no der, nizor, mane nizor decor maze wafes zeto maze foóñsai der. Wafes foóñsai de héçe Mangla hóde zaga hénnar maze uggwá Ekram buli hoine manúic, iba óilde mane ki Manglar uggwá farar uggwá zimmadar, zimmadar hísabe fari Mog bagi tabbiriya. Ibáye kulle manúic héndilla zin Bangladecor maze foóñsa fore manúic ibáye foóñsar ar Bangladecottu wafes aá fore manúic in wafes aní enar raker in beggín óilde ibár ham. Ibáttu uggwá party asé héndilla 10-12 zon uggwá group asé. Toi dahati gorí diriya mani baitta hotá. Rohingya koumore foila fargara ebode hítara Bangla tiya uggwár fise héndilla 10,000, 5,000 tiya dóri Bangla tiya lo. Borma tiya óile héne 10 lak, 5 lak dóri héndilla tiya lo. Foroborti edin na manúic 23 tarikka hodún manúic bot ekkán farai enar fargara diye, di baade BGB r átot dóra hé ene wafes foóñsai diye. Ala manúic inottu aró motta 5 lak tiya dóri tiya lo enar. Bangla hóde zaga hénnar ma, fara hénnar ma, aijjó toittalla buli hoi raikké. Ar ziín cúndor cúndor miyalafain ókkol asé, iínoré Mog bagiye dóri ene ki gorér, zulum gorér. Ar ziín dalal ókkol asé, Mog bagir ejen ókkol, tará yó de héndilla Rohingya maa boin ókkol ziín cúndor cúndor asé, sugómma baade héndilla miyalafaindóre de zulum zulum gorér. Bad baki manúic iínoré amattú Bangladec foóñsai dibolla kucíc gorér. Bangladecór mazé aró matta foóñsai dile héndilla 5 lak tiar dóre Bangla tiya, Borma tiya héndilla 5 lak tiar dóre aró matta tiya mager. Zodi tiya di no faille héndilla manúic ókkolore dómki der de, tuáñra zodi ossó zodi tiya di no faro zodi hoó dile, tuáñrare wafes Mog bagire gosái diyanor héndilla ziyol diya ba yom en hoiyóre tarar torfóttun héndilla ziba Ekram buli hoó, ibar torfóttun héndilla dómki der de héndilla yó dehá zar. Morodor bái, en sáñte sáñte Bangladecór mazé házar házar manúic ókkol mori giyói ar házar házar manúic asé. Te ehóno házar házar manúic zulumot, mane ki zulumor mazé asé. Dhoilla bodhoilla party ókkol bani anar, añára maa boinoré de beggúnoré fottí ezone ki goré, zulum goré. Bormar bútore óile Mog bagiye zulum goré, Bangladecót óile de añára Rohingyare Rohingya ki goré, zulum goré. Kessú Rohingya zulum bordac gorí no fari héndilla Monduttún, Busidongottún héndilla Bangladecór refugee camp-ottún ar kessú Aikkafottún, Aikkafor IDP camp-ottúno kessú kessú manúic ókkol héndilla Malaysiar zaibolla buli hoi rewana óiye. Héndilla but loi fare, héndilla añçar lai no fare, kessú kessú zaga bai but loi sóli ar kessú kessú zaga bai añçi aiyér, ar kessú kessú zaga bai gari loi sóli aiyér. Héndilla gorí dalal ókkole Mog bagi sóti loi fúañti miliyan ar aró Cíampreni, ke Cíampreni héndilla tarár loi de miliyan ar héndilla gorí tará uggwá group bani anar héndilla gorí din ba din manúic ókkol ainte ainte Thailandor border hañsá hañsá ki gorí félaiye, fúrai félaiye. Foroborti Bormattún Thailandor border ma golaiye. Thailandor border ma golaiye de Thailandor kule ekkán robar baganor mazé añárar decór maa boin de héndilla gura fuain, morot fuain, mala mela fuain, ala juan fuain, biyata abiyata beggún eri ze héndilla manúic tokriban 500 foijjonto manúic ókkolore 19 tarikka dinor 4 gó baze Thailandor mazé, Thailandor mazé 19 tarikka dinor 4 gó baze ze zaga hénanor nam óilde Pantai buli hoó, en ekkán zaga asé Thailandor mazé, hénanor mazé tokriban 500 foijjonto manúic ókkolore gereftar goijjé de Thailandor fulic ókkole. Thailandor army sóti, fulic sóti tará loi ki óiye, gereftar goijjé de. Kiyólla buli hoile manúic inore kengori dóijje buli hoile Pantai hoó de zaga hénanottún ítara kessú manúicore ek zagar mazé héndilla 8 zon, 70 zon, 50 zon, 200, 100 héndilla gorí gorí onodamma dola gorí óiye. Te manúic inolla héndilla funa haça gari ziín asé iín, gari iín loi ene tarálla héndilla háiddo peket gorí ene loi zadde ere. Fulice dekí enar foroborti gari inore ki óiye, tará folo goijje. Folo gorí ene gari hínor fise fise tará hoddúr zai baade manúic ín hon zagar mazé asé de, hé zaga hín borabor tará zai enar héndilla aró fulic ókkolore dhaki enar fúañti zai enar taráre gereftar goijje héndilla 500. Tará news or mazé, Thailandor news or mazé leikké de 500 foijjonto Rohingya ókkolore gereftar goijje, Malaysia zadde manúic ókkol añçar loi niye, en hoó enar tará news or mazé leikké de héndilla hé dehá zar. Dinor 4 gó baze 19 tarikka morodor bái. Zetará Arkanottún ziín maa boin ókkol aníbolla sór, ziín Mog bagiye zulum gorí de ín tili aizor goi, ar Monduttú anor, Busidongottú anor, Aikkafottú anor, endilla hono habar refugee campottú anor, onora anor dire onora tiyagin beggín ki gorí fare dile, mane dhali dor fon óiye mamala. Ani ene last or mazé manúic ín zaga borabor foóñsi no fare, ar manúic ín dóra háiye. Ehón manúic ín dóra háiye de manúic ínore to ítalla ziyól diyanor raikké, rakíbo, rakí bade yá bade manúic ínore noile to yá toba nizor decót foóñsai dibo, noile to yá toba ziyólor mazé rakíbo, rakí ene hono ekkán faisala goríbo. Morodor bái, ene hotá hon hoitó saidde, onora zetará dalal dóri ana bái, ene de boin ene anor de asó, onora Allar waste farot dile no aníbolla kucíc goró. Ehónor time or mazé no Malaysia mazé goilto no der, no Indonesia goilto no der, no Thailand or mazé goilto no der. Thailand or mazé beci ar agottu bada bada dalal ókkole gereftar goijje, onora fúinno de hotá. Te aiyé óde de Thailand or mazé already manúic dórat asé. Farot dile morodor bái, en no aníbolla ki goríba, kucíc goríba. Te aijja añár hóbor óilde eddur, onora farot dile video beci beci gorí share goríba. Take Rohingya maa boin zetará anat aijjó asé, tará ana bon goríbolla buli hoó. Zeba inde share goró, tará farot dile mane ki suwab óibo. Ar zeba inde subscribe no goró, farot dile uggwá subscribe gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.